Thuhilhna a lian 12. Na lungkham hun ding a hong tun ma, nuntak nuamsa kei ing na cih ma hun, na khangno lai-in nang hong piangsakpa phawk in. Lungkham hun i cih in nang a dingin nitang, khatang, aksi tangte a dalh hun, meipi kai a then nawn loh hun, na muan na suan, a thahat na khut, na ban, na khete a thanem hun, an hai nadingin na hatang tawm lua ta-in, na mit mangin limtakin khua na muh theih nawn loh hun, khuasung gamlumnate na bilin za thei nawn loin, an sukna gingte na zak theih phat nawn loh hun, lakisate za thei nawn loin, vasa ham nangawn in hong phawnzawh nawn loh hun, ken sangte ah pai ngam nawn loin, lam pai ding a haksat hun, na samte hong kangin, na khangno thahatna bei ta-in, na tha a kiam hun ding ahi hi. Eite in a tawntung inn ding a zuan ding i hi a, khuasung lampi ah kahna awging kiza ding hi. I ngun meivak khaina a khau kitatin, i kham meivak kia-in kitam ding a, i tui khaina khau kitatin, i tui khaina beel kitam ding hi. I pumpi leisuak kik ding a, i nuntakna a hong pia Pasian kiangah i kha ciah kik ta ding hi. Thugen siampa in a kimanna a om lo, a mawk napi, na khempeuh a mawk napi ahi hi, a ci hi. Mihing tavuan bulpi. Thugen siampa mipil ahih banah, amah in ama theihteng mite tungah a hilh hi. Amah in paunakte limtakin sin a, a man ahihna thu hoihtakin entel hi. Thugen siampa in a zaknophuai kammal khawm a, ama gelh kammalte a man taktak ahi hi. Mipilte thugente pen tuucingte in tuuhawlna-in a zat ciangkhu thiam tawh kibang hi. Tua thute pen eite khempeuh tuucin bangin a hong cing Pasian piak ahi hi. Ka ta aw, na phawk ding thu dang khat om lai hi. Laigelhin a bu a bawlna in bei hun nei thei lo a, laitam sinluatna in pumpi gimsak hi. Hih thute khempeuh banah gen ding thu khat bek om hi. Mihing hong kipiansakna a thubulpi pen in Pasian zahtakna le a thupiakte manna ahi hi. A pha hitaleh, a sia hitaleh, a sim thamin i hih simte nangawn i hihna khempeuh ah Pasian in thu hong khen ding hi.